We are Indians. Yes, sir. Happy Independence Day. Dei ho, Langroi Arnam, Langjeng Arnam, Thengpi Thengphrang Arnam, neliphan nangpasungri, Rambeng Rangthang padori. Jirpo jirpi atum, Kolonga irrigation mate Kolonga sluice gate pulote lahelo jo. Ning kangsam nai actor mate Karbi Anglong along cheparjan dun abangphu an tame chetong loklok. Uli nangchusang, nangkejapkan, nangkiro nephan, ne sengve kangsam. Kachonghong ko-an ningding nanglang, ne sengve aphan vangra lamthe, ho nangdephan. Lika heman mangmun apirthe. Neli ning sam pik-lo lang. Chetong hadi. Choro lo. Jo, jo, de, first time handshake kechipi ya. Mane nelitum tongtong mesen son mesen isi mane katalon dunlo. Lasi nelitum adak na isi tom do-an, jirpo do-an pen ta isi ning arong aje dunlo. Current punoi, current abol kopine sound system, machine abostu kabonai abang lo lake. Adap keme kardom kadokave neli kachinghon jirpo jirpi do-an aphanta lapen non akimi kevang nangkelangdun apor nangchipidun atum an aphanta ning aklong pen suri suri kardom pajirlo. Puthot neli channel along nanglitum kevangthu nangkelangdunthu apot. Lalo jirpo jirpi atum, pini a-vlogs mate pini a-content abang ke lalo, neli Kolonga irrigation mate sluice gate alongsi kedam pu lasi neli nangpaklang tung ha, damdepin lang pining asengkan abang ke, pining 2024 abang ke neli damdepin lang ephoi ta, lasi pini kedam chengpo lasi nanglang tha nanglitum tame kecheng pen kejut an lapen hadi jirpo jirpi atum neli labangso video ka-upload derchet athek mate nanglitum aphan nangpaklang long derchet athek lasi kadokave aphan sitame Happy Independence Day, kadokave aphan ta neli kachinghon jirpo jirpi do-an aphan ta lapen ke neli kachinghon jirpo jirpi do-an aphan ta neli choningri ingtung. Nanglitum tame langsun pen lang along dam sitame kachere pen le nanglitum lang ingjongnoi lapen juinoi jannoi. Athema pining asengkan ke hadi lang pen tame monit atum kithi abang dopik lasi neli kachinghon ajirpo atum aphan anta jirpo jirpi aphan anta neli non pen tame nangchethan nangkoklo mate nangchepare nangkoklo athema neli tame nanglitum aphan ta chinghonlo lapen nangmathalo, laso aputhaksi neli tame nanglitum aphan tame kecheng pen sitame mate ne video pen tame nanglitum aphan ta nangthanlo mate nangpachinilo, athe pining asengkan ne nanglitum tame chinilo, lang pen penang an amonit atum apran kedam do, laso apotsi neli nanglitum aphan tame kejui tame kelang tame nanglitum chere ponchotnon lapen lang tame ingjong nangne pu aphan kali, ingjong tame sitame chere chot matha pen le nanglitum lang ta ingjongnoi. Lasi neli kadokave aphan ta choningri ingtung, neli ahin pen kadokave tame chere pen le nanglitum lang ta ingjongnoi lapen ning cheparong langsun haihui tame nanglitum langdam iknon. Lapen ke jirpo jirpi atum, pini arni abang ke mesen di, gorom o mate phang-ok o, pini abotor abang ke lapu helo jo, nanglitum lang tame. Arniso abotor abang ke lahelo. Amatsi pini abang ke neli tame independent pu ajok amatsi neli Kolonga tame damji pulo, hadak arleng dopikji amatsi neli isi hini clip video neli nangpaklang pon ingtung nanglitum aphan, nanglitum dam longle lang pusitame neli nangpaklangpo lapen nanglitum kecheng pen kejut an nanglang tha lapen kaike tame nanglitum support mate nanghondun nangji neli kachinghon jirpo jirpi do-an aphan ta choningrilo. Non abang pulote hadi jirpo jirpi atum neli jirpo aphan kachinghonglo ladak, alanglitum vangbomlo lasi nelitum barpo non alomso pen pulote. To tangte nanglitum nanglangdunbom tha. Isi alam jirpo jirpi atum, nanglitum Kolonga vangverlo tahai mane tame elong adim nanglitum ketheklongle mate kachinine dolang. Lasi neli nangpaklang ponpo koso adim ma lake. La, hello. Kosonlo, jirpo jirpi atum langmesen ma? Dak lang chinglu mepik jo. Oh. Bang nanglitum ta dak chinglu lang pulote ne a-location nangthanpo. Dak hello jo, tovar hu la main road lo. Tom ta do pini tame, alang tame pini bang aning cheparong pe ok aphan ingtang kunsi pini ke dak Kolonga sluice gate nangkedunlo. Lapen jirpo jirpi atum dolang, la-an chot ta kalilang, non irrigation along tame ne nangpaklang dampo, Kolonga irrigation mate waters. Lang kili kethenei nei adim, lake Kolonga sluice gate irrigation along lo ne nangpaklang ponpo. Jirpo jirpi atum kardom kadokave aphanta arniso pik jo. Non abangke nelitum parking alo, Kolonga irrigation sluice gate along tame nangle-alo, netum bangphli kevang ke. Ilitum ajirpo lo, Tom, Dhorom dolo, kadokave dolo ladak. Lasi non abang parking alo lapen non abangke nelitum, neli tame adung an kapaleji mate alangsun kili, alang kili adim an kapaleji, along pak an kapaleji aphansi neli bor-i ponpo lapen nanglitum aphan nangpaklang ponji aphansi bor-i ponpo. Lapen neli nangpaklang pon-etpo ladak kosonsi lapen arleng ko-an ma kedo neli nangpaklang pon-etpo. Lapen jirpo jirpi atum nanglitum nelitum aphan kaike tame nanghon dun nang, nang support dun nang, lasi nelitum kaike tame Rongkhang pen sitame nelitum bor-i piklo, YouTube akam keklem lapen lapu neli jirpo Tom tame alangli tame bor-i piklo lapen nelitum aphan kaike tame kanghon nangpidun ver nang lapen pini abangke nelitum Kolonga irrigation alongsi kevang lapen arleng dopik. Jo. Eklong lo. Ladak ke pini ke chejangje det asonsi thek ponlong neli. Chejangje adim. Lapu athak ta dolang, lang kangjong adim mate lang kacharnim adim athak ta dolang. Ladak abangke chejangje det ano parking punoi, monit atum kesang kedo kecho kejun pu adim noi. Lasi netum tame dak lapu tame dampo lapen athak tame dampo. Finally, jirpo jirpi atum non abangke neli bridge along tame mate over bridge ladak, langroi pen kekapji mate ilitum kateroiji a-bridge pen keparpo pulo lapen nanglitum aphan nangpaklangpo, lahelo jo. Lahelo Kolonga irrigation lapen non ilitum bridge mate la dolong solo ha. Jo, nanglitum nang tame. Lapu lang kachingdo abang ta do, labangke sluice gate lo. Labangke lapu nanglitum vangpo tame lake Mlong aroi lo. Jirpo jirpi atum non abangke di neli dak Kolonga mate irrigation sluice gate apet along tame ne nangle-etlo lapen ladak ko-an unit kedo ma kave ma neli nangpaklang ponpo. Jo nanglitum nang tame lapen lang kachingdo ta dopik. Lapen hedi. Pini India Independent Day. Isi hini nangli kethan ponji alam do ma? Kaningje ne alam dobang mane pini abangke ahokpet abang kelong alam lo. Independent. Free. Mane pini ke freedom arni. Freedom arni. Pu amatsi itum ta kaprek abang kaningje dam thek-oi lo mate isi ining arong chipidunlo pini ke. Irrigation Kolonga along ke. Mati same ta ke ining nang-oi nangne, ya nangne. Lasi itum ke ta ke, itum ke ining ke, ining karong si kevang po. Hai, hai. Babu. Asomra. Acha, pini sangho. Pini pi apotsi ladak la-an arleng kachingrum lo? Pon ma. Neli mic ta ot pon dong lasi. Pi apotsi la-an arleng kachingrum lo? Mane pini ke itum mane dak Independent Day. Mane itum tongtong mesen son mesen isi mane katalon dunlo. Lasi itum dak la isi son do-an, jirpo do-an menta isi ning arong aje dunlo. So bangsi itum dak kachingrum pini ke enjoy le, ning arong aje. Kenang de isi alam he, ini sangho, mane Karbi Anglong ke ilitum state ta longlelang amatsi he. Ajahak atum he di video tong kami comment pidet di he di. Mane kopi apotsi ilitum non le 15 August le itum di ning chaporong ning ma pu laso alam si vang den he. Lasi laso ilitum 15 August lo ilitum ning chaporong dun nangji aron do ma ave ma labang than hek di ma. Oh, mane aron ye dolo ma avedet asonlo. Itum Karbi Anglong abang ke avedetlo. Seta athak pen pini lason central pen abang ke isi dokoklo. Seta Karbi Anglong ma Karbi Anglong abang ke pini abang ke ining kacheparongji. Laso alam ining kacheparong, laso alam abang lapu helo. Jitu India kelong adet pi angkang ke itum ta Karbi Anglong ta India along si dodun kong pati. Laso pensi Hemprek aphan ta abang. Anto se political system atum ta atum se hala ke vanpo. Kami non itum abang ke isi India adet pi kejok van ra kelongdun. Kehok. So dokok masi isi enjoy chipidun. Ta Hemprek pu abang ke lake aphi alam lo. Hala abang ke council achari atum abang. Mantu ne pen abang ke song abang bok sita ne abang hala ke netum ningjedun, netum ke pi pulo ma pulo tangte netum ke hangchot. Bang EM CEM atum jongsi Hemprek hanghe, netum party hangchot, ere hutu dun chot ke ali ta, ya masi netum abang ke enjoy pusi ya, det pi akangpi kejok van do, masi pini arni abang netum dak ning arong jena chipi. Ta to do. Lalo, ilitum tame non ason pulote enek he ilitum ta areng kelok atum pensi itum kachinghoi dun mate itum kedodun nanglok lang ilitum jongsi independent longle pulote. Non abang ke ilitum tame India arlo si dodun koklo masi ilitum tame kadokave tame jok vanlo areng kelok atum pensi tame laso apotsi ilitum pini 15 August abang ke ilitum ning arong pen chojun mate nangkejui. Sluice gate along alanglitum aning cheparongpiklo. Lapen ke hedi itum Karbi atum pulo ne sop ta chepo cheruang selo lapen lapu tame punu lo. Lapen hedi ladak abang arleng dopik ma chetonte rem ason lo lapen lapu tame kethan nangkethan dunji nang bojai dunji asai tame longle rem masi. La-ansi alangli han abang ke ington pon koro kaju lapen lapu dolang de ho. Lapen lapu ta dolang de alangli. Kopi apotsi pini ladak arleng ke la-an kachingrum lo. Kardom. Oh. Nelitum abang ke pini dak nangchetong ke la Bharat Swadhin kelong, 15 August. Laso ining karong. Itum la aningkanvang ta netum do, chuning ta do, pining ta do. Aro un-an ephrang ta lason Bharat Swadhin kelong pu 15 August pu laso abang ke aningkanvang ta palon dunji aphansi boti kondi. Lapen nanglitum la pini association, pini a group do ma nangtum? Association pen ahok. Netum Satgaon Tomtom Association pen. Chuning pen lo netum abang. Lalo yo, Tomtom pulote la-ansi Tomtom lo. Laso association lo. Lasi non ephrang abang ke netum matha ponlo ansose pangtang ponji. Lapen media ta hang ponji pu ansi pachethangji aphan mo ephrang pen abang he. Laso ansose pachethang ponji aphansi boti ponji pusi matha pon. Nanglitum ladak pini kevang Tomtom atum ko-an doji, Satgaon pen? Dak do ke do-o lo, amat anut tin le chevan rep kali, pini abang ke hum ingkoi ra pho bak si do. Ini ahokpet ke hum ko-an doji Satgaon along, kelang pon ateng pulote hum ko-an doji? Hum thomkep ra pho dolo. Hum thomkep ra pho, non an hum thomkep ra pho Satgaon along Tomtom atum dolo, association dolo lapen pini Bharat Swadhin kelong Freedom Morning la Kolonga Sluice Gate along alanglitum tame freedom, police tame kadokave tame bhadha avepin pen ladak kecho kejun aning arong pen kevang amatsi latum la-an arleng chepangrum lo. Association, Tomtom Association. Nangli ke kopine arpu do ma? Neli arpu ave. Arpu ave. Arpu ke dak netum Satgaon Tomtom Association along ke president ke Khonsing Terang. Khonsing Terang. Secretary abang ke Longpiram Ihi. Longpiram Ihi. Nelitum si Satgaon Tomtom Association ke keseng chenglo. President Khonsing Terang lo. Secretary abang ke la Longpiram Ihi lo. Aro netum Tomtom Association he, Satgaon Tomtom Association ke kachingri pu abang ke non ako ke dolang. Aro ansose pachingri thekji aphansi bor-i ponpo. Lapen ador sitame, kedam kevang ador sitame, kadokave ta isi dress si pi pon nangpo lapen nanglitum kaike ta ning isi si do nangpo. Lasi choro lo alangli isi hini mate lamthe isi hini nangkethan nangpo, neli choro parlo alangliphan tame kardom. Kardom. Chungsar chungsar ram de ha. Lapen ke hedi neli kaike ningje pon berlo pator, pator, pator. Pator puke lahelo jo neli kaike amen ke-en pon ber abang lo pator. Lapen lapu dolang. Bapuram Ingti alang tame khei han kachetong abang lo. Lapen ke jirpi jirpo atum, lapen dolang. Nelitum kachinghon master mate teachers dolang lapen pini 15 August mate Independent arni isi ethe theni kaningje dun aji. Alangli tame do, lasi ethe theni alangli pen arju pon nang. Master, alangli than ponpo master nangli ethe theni pini la Independent arni. Lasi pini dak itum Independent freedom kelong ning cheparong. India freedom, country itum kelong. Lapen he, maso independent mate 15 August ilitum ning cheparongdun mate ilitum freedom lason ning cheparongdun kecho kejun kedam kevang mate ilitum kacheparongdun nangji, sonon itum nangji ma nangne ma? Lake nangpo. Nangpo lake dei. Itum Karbi Anglong pote, just Karbi Anglong puchot. India country along si itum do, under India country si do apot. Itum ke lahai ke itum ke-feel ta bang lo. Itum ke lahai methang country, methang India si ke-feel nangpo. India Tomtom president no lapu abangke, lapu abangke, lapu abangke. Bike mate motorcycle. Members lapu abangke, hapu Tomtom parai members. Kepone aji aphansi committee ahin pen nanglitum aphan nangchoningri lethotlo. Athema ladak ke kecho kejun adim. Lalo. Lasi. Lalo, kadokave sitame ladak kecho kejun adim ke, bike, la cycle, bike pao-era, la motorcycle pao-era, la bahera sitame pon-er. Bahera do, stand do hadak. Abangke kecho aklam sita do, thengpi arum, thengpi abin ta do. Lasi nanglitum hadak kepon-erji aphansi committee ahin pen nanglitum aphan nangchoningri lethot lethotlo. Non abangke ti alanglitum Tomtom Association pen tame di, ethe tini a president pen lam kethan kejai ponji. Ethe tini do, lasi alangli than ponpo ethe tini. Hello. Rat aphan sitame pachini ponpo. Nelitum abangke Satgaon Association pen kevang pen non dak kecho kejun tang-etlo, lapen ke non abangke nelitum abangke dak kedo korte angjir atum aphan an pusitame non abangke kekan kelun apor lo apot, lasi nelitum abangke ha aphrang box pondet pen anuttin aphan mane kekan kelun kacheroi aphansi kacherolo. Lethot alamthe lapu helo. Ladak hala bike kebi pu akorte angjir atum aphan pachini thu lethotlo, athe kedam kevang problem doji, hala bike abang behera ponji aphan sitame hapu parai pachepon sitame puthot pachini thu lethotlo. Athema ladak committee atum sitame nangchini thu lethotlo. Mo pene problem pulote committee atum adai ave pusi pulo. Sita hapu prapjin pen hapu parai ponji aphan sitame puthot pachini thu lethotlo. Athema la Tomtom atum sitame ha parai pacheponji aphan sitame puthot pachini thu lethotlo. Athe bang ta non kecho kejun kani kangkrang palam do. Mo pene pene pulote bang committee atum adai ave pusi bang chipulo. Lasi prapjin pen labangso bike mate Tomtom hapu parai pacheponji aphan sitame nelitum ma Satgaon Association along pasi bang nangchini, nelitum lamthe pachini ponlo. Kardom. Lapen ke di jirpo jirpi atum non abangke Tomtom Association atum tame cho-et dun tang-et pen puthot kesang lapen ladak arong aje kelangdun lapu a president, secretary mate members atum an tame. Non abangke di jirpo jirpi atum Tomtom Association atum sitame kecho kejun tang-et pen puthot chinglu chingkiji masi alanglitum chesik chedanglo lapen alanglitum chethan chimum jo. Nanglitum lang tame. Jirpo jirpi atum non abangke nelitum Tomtom Association atum tame nanghang ponlo, kecho kejun tame alanglitum ingsamjin pen nangpacho nangpajun ponlo lapen non abangke neli tame jutang-et juntang-et pen lang kachinglu mate kangjong kangkang si neli chesik chedang ponlo lapen neli jirpo Tom ta do, Tom ta do, alangli tame aning cheparongso ta kali pini ladak kolong a sluice gate mate lalo irrigation along nangketun aning cheparongso ta kali, lasi neli non lang kangjong dam nanglitum aphan nangpaklangpo, ko-ansi alang kacheding mate ko-ansi alang kaheno ma neli nangpaklang ponpo lapen konatsi adim kedo ma neli nangpaklang ponpo, ko-ansi arleng ke-ong ma neli nangpaklang ponpo. Tangte damnang adung an. Tangte jirpo jirpi atum non abangke neli alangli mate alang song sitame lang kachinglu tame ansi neli chesik ponlo. Lako, kadokave aphan tame chiningrilo, nanglitum tame rang tame lapen nanglitum lang tero pen ke nanglitum ning chepa-oi nangne, athema ilitum ke lang ter dong lang pukhuri pensi ilitum ke thengding, ilitum generation 1995, 96 atum lalo. Dei ho, langroi arnam, langjeng arnam, thengpi thengphrang arnam, neliphan nangpasungri, rambeng nangthang nangpadori, neli nangkardomlo. Jirpo jirpi atum, nanglitum Kolonga irrigation mate Kolonga sluice gate along theklongle lang, vanglongle lang pulote lahelo jo, non abangke alangli mate along plak alongsi neli pulo, lahelo jo. Lahelo Kolonga sluice gate mate Kolonga irrigation pu adim lo, lang kami. Arleng dopik pini 15 August mate Independence Day, ilitum tame India along independent kelong mate areng kelong foreign country, foreigner atum pen independent kelong arti, lasi kadokave tame ladak Kolonga irrigation mate sluice gate along aning cheparong mate kejui lang nangchinglu kevang independent kadokave ta, lasi lahelo, lang kami. Lalo jirpi jirpo atum. Lapu abangke alangtum tame lang chetonglo. Mane keplang, mane kangkiret atum ke labangso alang ke hadi. Tero mate kipu longlokji, bemar longlokji puji sitame neli ke hadi bihek pen tame lason alang, ukriri alang, arve alang kachinglu pen siri non an kethe keding mate lalo kadokave aphanta neli ahok pedam chethan ponlo. Neli ke arve alang mate ukriri alang kangjong mate non ason kacheho alang pen kangjong pensi neli kethe. Nelitum arong bi along kacheho nainai alang along kangjong pensi non man nangkethe. Alang ke chithing-o-e sitame jo, nanglitum theklongpo alang cheho sitame. Chiklo tame kelongji atum pulote building ahem, tiles ahem atum tame longpon lapen, oh, cancer tame longji pulote nanglitum lahai alang chinglu pin pen tame longpon. Neli independent hedi, ilitum ta ning kacheparongdun arat doma bema Karbi Anglong lo. Karbi Anglong lo. Independent nangpon ke ahok lo. Kali puno aphrang ke ilitum Karbi Anglong tame independent an ingjepon. Kalang, kalang, kalang. Happy Independent Day! Jirpo jirpi atum, non abangke neli tame ladak pen kebarpo pulo, apor ta dolo, arni kangsamlo, amatsi kadokave tame ladak pen kachekaklo, lasi kadokave aphan tame choklem me chodam me. Oh, jirpo jirpi atum, neli ladak pini Kolonga Sluice Gate along kevang ma hedi, neli Karbi Anglong along cheparjan dun abangphu an tame chetong loklo, komatlo lake, chini ma? Chini ma? Acha. Chini ma? Komatlo? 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 Chini ma? Komatlo neli kachetong Karbi Anglong along non kacheparjan dun ove kimi, arje keme nai handsome, komatlo neli kachetong? Chini ma? Amen chini ma? Chinine. Chinine ma? Neli nangpaklang ponpo, kadokave aphan nangpaklang ponpo. One, two, three. Wow! Alangli ke Jogot. Alangli ke Jogot Pator, lalo handsome nai, pini alangli pen tame chetonglo, ning ingsampiklo. Dorolo. Alangli pen tame handshake chipilonglo, neli ning ingsampiklo. Ko-an arje ding pen alangliphan handshake kachipilong ke neli ning ingsampik anlo. Kopailo. Kopailo alang. Lalo. Lapen nangli ethe chini nangthan chini ma pini ladak aphuthak, Kolonga Sluice Gate along la-an arleng ke-ong aphuthak. Chini nangpathan chini ma mate pini safety, safety la he. Lalo. Kacheri pini nangji ta do mati di. Arje ding klui pen lapu-an monit mane kachetong. Lalo. Athe pini abangke 15 August. 15 August. Lake madu ta chinilo Independent Day. Amatsi chetonglo jatlo, chojun atum pusitame, chome-et, junme-et nangpo. Lapen hala kecho kangri kangkrang atum pusitame. Lalo. Junvet, ba dovet, thakvet, hem le dam, kedam ahut sitame damvet nangpo. Lapulo hala kevan ahormu pen ne pusitame, chirim kang-et, chirim kang-et, chibi kang-et, kalang, kalang, la nangpo. Lalo pulote thangthelo. Kadokave tame mane di sensitive pen mate sen do-et pensi klem nangpo ladak di, chirim-et, chepapha kang-et nangpo di. Kalang, kalang. Lapen Happy Independent Day. Oh, Happy Independent Day. Nangli ante dak dolang ma? Dak la. Neli kedampo. Barpo neli ta. To, to, ante de, mo chetong thupo. Jo, ante, chorolo. Neli ning sam. Chorolo. Neli ning sampiklo lang. Oh, chetong. Chorolo. Jo, jo, de, first time handshake kachipi ya. To, ante.